bia rɛy kɛ mal. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, nɛy ti naath diaal ci ner kɛ malɛ. Bia rɛy kɛ mal. Yɛ liɛp ba ma̱a̱th. People of South Sudan, malɛ. Thank for watching. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ yɛn diaal cɛ nyuɔr. Mama mual diaal, malɛ mama. Malɛ mande mɛ bɔr, malɛ. Lɔc tɛth kɛ ni du mama. Anu gaa. Ruɔt mal mɔ gɔaa diɛt brother, malɛ, malɛ. Mal mɔ gɔaa lɔ. Mal mi diet yɛn diaal cɛ ner kɛ malɛ, nɛy ti naath malɛ. Gɔaa lɔŋ canɛ cop kä 119, bä ba raar gua̱a̱th ɛmɛ tɛk update ti kɔt tɔt ti go̱r wä bä nyuak kɛ yɛ. Tin kɔn a bä nyuak kɛ yɛ kɛ kɛn kɔn a te kɔn rɛydiɛn. Min nhiam a la wee ciɛ nan cɛ ba a gɔaa gua̱a̱th ni diaal kɔn te kɔn tin canɛ ba a gɔaa kä Ayod. Canɛ ba a gɔaa rɛy dhɔra rɛy lɔkä. Mal nɛ kɔn gua̱a̱th ni diaal kɔn a tekɛ thi̱n. Ɛn ni riɛk ɛ dan ɛ ci rɔ lat kɛ di 22. Mɛ tekɛ gaat kɔn kɛnɛ manä kɔn. Kɛ gua̱nä kɔn tëë canä rɛy dhɔar kä Ayod County. Tämɛ te rɔy thokdanɛ. Mal kɛ kɛ jɛn mal yɛn tɔnan gua̱thni kiɛn a kɔn tekɛ thi̱n. Bä ben kä update tin kɔn in gör kä liɛŋ a kɛn. Bi lär ɛmɛ bɛ wä kä nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ dhɔar mi cal kɛ Lou Nuer community kɛnɛ ji̱ Ayod County. Malɛ ka̱n walɛ ka̱n jɛ kɛ nɛ kɔn rɛy dhɔaran kä Wulaŋ. Ɛn yɛ jek ɛ ŋäk ɛ kɛn i̱ pan. And I think cikɛ ba kɛ mal too. Thilɛ ram mi cäŋ ɛ yɔt ɛ kɛn rɛy dhɔaran kä Wulaŋ County. Ɛn yɛ jek ɛ dan ɛ jek ɛ ŋäk ɛ ji̱ kɛn i̱ pan kä ɣä. Lär ɛmɛ bɛ wä kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Lou Nuer community kɛnɛ ji̱ Ayod. Bä ruac kɛ kui̱ humanitarian ciɛ nɛy ti kɔn la luak kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ ti kɔn ca rial kä ɛ kumɛ South Sudan in go̱ jɛn. Ba naath ba kä näk kɛ jɛn tämɛ. Ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ nɛn kä social media in ɣöö ci kuäär la kuäär ran warɛgakni. Kumɛ kui̱ cam wa kä nɛy ti la luak kɛ naath ɛ kɛn. Ala secretary duŋ UN cɛ jiɛɛn cɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kä Akobo County. Kɛ kui̱ da̱a̱k ni diaal ɛ kɔn ci da̱a̱k rɛy lɔ̱kä. Ci kɛn investigation wä ka̱n. Ca naath ca kɛ wä guilɛ kɛn. So kɛn ɛ cɛ tɔ̱ mɛ cikɛ wä ci kɛn situation kɛɛliw ci kɛn ɛ wä naŋ. Ni kä ta̱a̱ dan ɛ ca jiɛn ɛ dɔɔŋ. Amäni nɛy tin kɔn ɛ kula nɛy ti di̱t. Nɛ pay daap kɛ ruet. Kä gaat amäni ta̱a̱ nan ɛ tekɛ cieŋ community kä wä jɛn ca dhɔrkiɛn ca kɛ da̱a̱ ca naath ca kɛ displace gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ci kɛ report ci kɛn ɛ luɔc kui̱ cam wa. An ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa cikɛ respond. Min bä kulɛ lar yɛ thi̱n ɛ täämɛ. Ɛn kumɛ mɛ jiääk ɛmɔ cɛ rɔ wä gat dup. Cɛ rɔ gat dup nɛn ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa. A ji̱n a ku yɛl anɛn ɛ tekɛ lia̱a̱k ɛ pan rɛy dhɔaar kä Ayod County. Cɛ rɔ wä gat dup mɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ci humanitarian ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɛn cikɛ lo̱k kɔ kɛn ca ɣɔn ɛ kɛn ɣöö jiök kɛ kɛn ɣöö ciɛ nɛy ti kɔn la da̱a̱k kɔ ciɛ kɛ bi gui̱l. Whether ci nɛy naath ci nɛy kɛ displace gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n cia bi cop thi̱n ɛ bia kɛ gui̱l. Cɛ riɛk cɛ nöŋ kä kamädiɛn kɛn ji̱ kumɛ ci ji̱ kumɛ ca ji̱ kumɛ jiök kɛn ɣöö thil ram ŋa̱a̱k nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi luni ɣöö nɛy ti kɔn thiɛ buɔ̱m diaal bakɛ yi̱ŋ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ jɛn ɛ dan ɛ kuɛl anɛn kɛɛl ɛ ɣöö kɛn cikɛ cop kä Akobo. Ruac nani ca kulɛ lat ɛ kɛn ɛ täämɛ mi te ruac thokdan ɛ ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ni ɣöö. Yeah, thank you. Bä ruac thi̱n ba den. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Bi kɛn luäk bi kɛn ɛ naŋ dho̱r ti kɔn ɛ ca ji̱kiɛn ca kädä. Ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uror County, dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County, Akobo County, kɛ Ayod County. Kɛn counties da̱ŋ jɔk, da̱ŋ ŋuan ti dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei. Kɛn i̱ di ca situation ɛnan ɛn ci tuɔɔk rɛydɛ ca jiäk kɛn ɣöö jɛn jiäkɛ. Ɛn tämɛ ci nɛy ti kɔn la commissioners la nyin kumɛ ca rɔ lath dup. Ca rɔ lath dup la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn Ca rɔ diɛn naŋ kä caap. Ca rɔ mat kɛ caap tin kɔn la caapkiɛn. Ala ɣöö kɛn kuanɛ a kuakä la wa mëëdä kɛn. Ëë cia liŋ pan. Nɛy ti kɔn nɛn in ti ca ŋuɔ̱t kä ca käp kä ca yɛn. Nakä kɛ kä yöt kä nɛy ti kɔn kä rieth ɔnɛ nakä ni kɛ. Ɛ jɛn ca bɛl ɛn ɛ ca lɛ rɛ commissioner dhɔaar mi cual kä Ayod County kula duŋ a ji̱. Cɛ Makar Puɔ̱ndɛ cɛ ka̱n. Cɛ wä la wä jɛn cɛ wä ni piny cieŋ. Wee nɛy ti kɔn la ca wee kɛ la lär ɣöö yɛn biakɛ. Biakɛ tëëkɛ gatdan kɛl la wut kɛl mi cɔal kɛ Gatluak Bat ci ciöt gua̱n ca päl ruëëc. Wut kɛl mi cɔal kɛ Gatluak mɔ a gat kɛl kä ji̱ yöt ciɛ gat kɛl mi ŋa̱thkɛ mi la a gat mi ŋa̱thkɛ ta̱a̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. A gat mi thil tɛr kɛ raan. Cɛ kɛ jiök tëëkɛ manä dhämɛdɛ mi bëë mi go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ yio̱w bɛ kä nööŋ. Yio̱w bɛ kä nööŋ ala ɣöö jɛn bɛ yɛ bä luäk. Kɛ ɣöö ci buɔth cɛ di̱t cieŋ kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ cieŋ ci na ca rɔ ta̱ny raar cikɛ ben tëëkɛ Gatluak bi ben kɛnɛ manä dhämɛdɛ bi na bɛ ka̱p kɛ yio̱w kä jɛ. Ben dan ci cop kɛ naath cu nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Tɛɛt ci a Agwelek. Cu kɛ naath cu ka̱n cua kä lath dueel mi päny mi ka̱n wi̱c a moc kɛ jiɛn, kɛ jiɛn. Sorry, cɛ. Duel mi ka̱n wi̱c amoc kɛ juac mi ka̱n dit. Ka̱n a kɔc yani, ka̱n a kɔc yieth kɛ thoŋ naath. Ka̱n a kɔc, ala wee jɛn puɔ̱nydɛ cuɔ kɛn a cuɔ la thi̱n kä cua cuɔ tuɔn a näk naath a kɛn. A jɛn capä ca lat a kɛn a tämɛ a jɛn min yuɔ̱thkɛ wur mi cɔal kɛ Gatko̱r Gatluak. Kä yɛn i̱ ri kɔn cɔal kɛ ji̱ county Wuror. Go̱r Gatko̱r Gatluak bɛ ɣöö tämɛ bɛ capä mɔ bɛ lat, bɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Wuror county ba kä ciöl rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ ya̱ in tekɛ thi̱n. Kɛ ciöt UN ɛn an ciɛ lat ɛ ɣöö jɛn bɛ naath bɛ kɛ luäk. Cikɛ tekɛ argument kɛ kumɛ Kuecam Waa kɛn it kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ, but kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɛ ba ŋa̱c ɣöö kɛn ca kɛ tɛm raar ɛ ji̱ Kuecam Waa ca rɔ bɛ rɛk kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ wei. An dup ti kɔn yuɔ̱thkɛ kɛn kɛ dup ti go̱r kɛn jɛ ɣöö jɛn yɛn pua̱nykun ba yɛ kulɛ ji̱ yɛn it kɔn la caap kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ nääk kɛn. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä counties da̱ŋ ŋuan kɔn in ɣöö jɛn mi wä wur mi cɔal kɛ Bol Makuei wä bɛ raar i̱ tɛɛkɛ ni ri ciöölɛ. I̱ ti bëë kɛ ɣöö jɛn i̱ ba kɛ bɛ luäk ɛ UN, UN cɛ bëë kɛ kɛ, cɛ bëë kɛ kumɛ South Sudan. UN cɛ investigation cɛ la̱t kä cɛ kɛ nɛn in ɣöö pa̱nykiɛn in kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ naath cɛ kɛ displace kä a la̱tdɛ. Mun ni ɣöö jɛn mëë wa wan kɛ jɛ kɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p dee block ɛ kɛn cɛ kɛ jiök no. This is my job. An thil ram mi dee ŋa mi jiök mɛn ni nɛy ti kɔn cɔal ji̱ Kuecam, ji̱ Kuecam wa ɣöö jɛn ni bɛ kään ci cuŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn go̱r kɛ luäk kɛ kɛn. Mun ni ɣöö mi cɔal i̱ human right an raan mi tekɛ riɛk ba yi̱ŋ luäk. Mi ci UN kɛ nyan ni ruac mi ciek kɛ ɣöö ni ko̱ kɛn go̱r kɛn ɛ ɣöö ba lar ti diaal i̱ ca kɛ control. Jɛn ɛ jɛn ca wä nan i̱ yuɔ̱th kɛ kɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö ni täm ruac thokdan yɛn counties da̱ŋ ŋuan. Lia̱a̱ ɛ panɛ nɛn in rɛy dhuaar kä Ayod County jɛ reason ɛ bekɛ jɛ namɔ. Cu kɛ mi yuth ni gat mi la gat dhuaar mi ŋa̱th kɛ ji̱ cieŋ ti la ca. Ram mi ŋa̱ckɛ ɣöö jɛn thilɛ kui̱ mi tëë thi̱n ɛ ɣöö jɛn i̱ tɛkɛ manäthämɛ dee mi bëë. Kä jɛn ciɛ ciöt ciɛ manäthämɛ ran. Ɛ UN mi ci investigation cɛ la̱t kä Jɔŋlei mi go̱r jɛ ɣöö jɛn bɛ luäk a ci ma dhɔr ti ri̱k kärɔɔdiɛn. Mäni nɛy tëë kɔn ɛ ci wä nyuur kä Duk. Mäni nɛy tëë kɔn ɛ ci wä nyuur kä Duk tëë ca rɔ bar kɛ wur mi cɔal kɛ Gatko̱r Gatluak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ, kɛnɛ wur cɛy-tan anan. Kɛnɛ cɛy-tan cɔal ɛ Da̱kueth. Nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ bar kɛɛl kɛ cɛy-tan Da̱kueth tëë ci wä ŋuɔ̱t ɛ bä still lua̱k kɛ kɛ. Kua̱ yɛl ɛ ka̱m läär ɛmɛn tämɛ ɣöö jɛn yɛn nɛy ti kɔn ɛ la ca. Kɛn counties ɛn nɛy ti kɔn la counties commissioners. Nyin a ji̱ ca lat ɛmɛ ca ka̱n ɛ kɛn ɛ tämɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ba na ba kulɛ jek kɛ jɛ. Information mi wä kä yɛ yɛn counties da̱ŋ ŋuan ɛ kɔn la nyin nuɔ̱ɔ̱ri ɛ wä kɛn ca rɔ̱diɛn wä la̱th rɛy kä mi ciek kɔn kä ciɛ lat mi ca ka̱m kɛ ɛ capdiɛn ca lat kɛɛl kɛ kumɛdiɛn. Humanitarian mi tɛɛkɛ luäk jɛn bɛ luäk kɛ luäkdɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n situation ɛ ɣöö jɛn cɛ wä jiäk kä counties da̱ŋ ŋuan dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei min ca ji̱ kɛ ca kɛ displace ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ lat mi ben ni nänä ni nhial kui̱ mi kɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Kuecam ɣɔaa ciɛ lat mi no̱o̱ŋ kɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kualɛ jiɔn i̱ yɛ ɣöö yɛ ca mɛt yɛn gua̱th diaal kɔn i̱ cɛ mention a yɛ ca mɛt a bia liŋ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱r yɛ i̱ tekɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tɛkɛ ni ti cɔal kɛ yɛ kɛn ciek kɛ kɛn puɔ̱nykɛn i̱ ti kɔn a kula counties commissioners. Ti la nyin a ji̱. Ɛ mi ciek kɛ mëë panɛ danɛ ci rɔ la̱t rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County mëë cua ca ba Ayod tëë kɔn ɛ ca rɔ ŋuɔt dɔɔr gua̱a̱rdiɛn ɛ tekɛ thi̱n cua kɔ perɛ kɛ ciek gatdädiɛn kɛl mi luɔ̱th kɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɛ bɛ luäk gatdä mɔ ɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Nɔmɔ jɛn information ɛ ka̱mɛ raar kä yɛ kä jɛn ɛn ɛ ca rialikä kɛn ɛ ɣöö jɛn ba yɛ jek kɛ jɛ yɛn ɛ ri kɔn ɛ la ca. Mi luk ɣöö kɛn counties da̱ŋ ŋuan ɛ ti bi luäk bɛ ben ɛn gua̱a̱r mi ti thi̱n ca ji̱ nɛn. Ŋäc kɛn gua̱th diaal kɔn ba yɛ luäk thi̱n ɛ kɛn. Mi wä ben ni kɛn ɛ ri kɔn cɔal kɛ ji̱ humanitarian thia̱k ɛ ɣöö jɛn ba yɛ luäk kɛ mi ba yɛ jek. Ɛ yɛ ca pɛr raar ɛ kɛn ɛ ri kɔn go̱r kɛ näkdun kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ba yɛ la jiök kɛ bia kɛ cië mɛ ca kä kɛn ɛ kɛn mäni microphone. Ci kɛn microphone ka̱n Luɔ̱ŋ kä caap ɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n cu caap kä luɔ̱c min ɛ jiɛn wurɛ mɛ ŋä. Ɛ min ca ciötdɛ ca min cɔmä ɛ cɔn ɛ ram mi gɔaa ramɛ. Cu nɛy diaal cu ben jɛn ɛ tekɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ nɛn nyin nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ nɛn nyin ti ca näk kɛ näk jiääk nan. Nɛy ti ca näk kɛ näk jiääk nan kä Ayod County. Ɛ näk kɛ kuäär mi cɔal kɛ gat Nuääri. Min kula kuäär Ayod County kula kuäär yɛn ji̱ a ji̱. Ɛ jɛn ɛ näk kɛ. La̱rä yɛn diaal läär ɛ wee jɔw ma jɛn ɛn ca use ɛ kɛn ɛ tämɛ yɛn ji̱ Uror County. Yɛn ji̱ Uror County bä yɛ la̱r nɛmɛ gɔaa wee gat ko̱r gat luaadun ɛnan. Cɛ luäŋ ni yɛ thilɛ luäŋ bee kä kumɛ Salva Kiir Mayardit mi kä mɛ caap ti kɔn cɛ displace. Yuk ɛn ciɛ nɛy ti kɔn cɔl kɛ ji̱ kui̱ cam ɣɔaa bikɛ luäk ala kɛn. An mi wä kɛn wä go̱rɛ wä kɛn pa̱ny kɛn bikɛ luäk bikɛ ben kɛ nɛɛkiɛn cɔal kɛ nɛɛkiɛn lät ɛ gak kɛn kɛ la̱r kiɛn wä ba yɛ go̱rɛ kɛn. A yɛ ca pek raar ce̱tkɛ mëëdan ɛ ca la̱t ɛ kɛn cieŋ ɛ dan ŋäni cia ŋäc. Mëë cia ben rɛy yɛn ɛ tëë kɔn ɛ ci ben kä yɛn ɛ gat kɔr gat luaar ri̱wdun ca kä duec tha̱a̱ŋkun ɛ kä thiec in Nasir. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn tämɛ jɛn capɛ ca jiäk kɛn ɛmɛ ca la̱t kä Ayod ɔ the same kä mi ciek ɛn ɛmɛ ba la̱t kä Nyirol County kä ba la̱t kä Ayod. Lakin thilɛ yuk ɛn mi luäk nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ a ji̱ ni ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ cɛ kɛ bi luäŋ kɛ mɛ bɛ kɛ luäk a cäŋ lar kɛn kɛ kɛ caap ti kɔn te kɛɛl ɛ kɛ ŋut i̱ still ca ŋa̱c ɛn plan in tekɛ kɛ tämɛ. A yɛ ca pek raar gua̱thnikun diaal kɔn te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn min tekɛ kɛn tämɛ kɛn tekɛ go̱r ɔ mäcni ŋäni cia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö la jiɛc jiök kɛ kɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ci ben rɛy ɛ ci ben rɛy kä ca mac ɛ do̱l ɛnan nɛn ɛ la mac kumɛ. Mäc tëë kɔn ɛ cia ɣaar kä pa jut mäc diaal kɔn ka̱n te ka̱n ji̱ kä yɛ. Kä kɛn kɔn cua̱th kɛ ni cieŋ kä kɛn kɔn nak kɛ ni ca. La ji̱ käran kɛn cieŋ ram mi di̱i̱t ba käp ɛ kɛn mi ca käp ba ji̱ jiök ŋun mäc. A jɛn capɛ ca lat ɛ kɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi run ɣöö jɛn a yɛ ca pɛl ɛ kumɛ mi näk yɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ kulɛ bä näk kɛ näk jiääk nan a yɛ ca nyɔk kɛ pëël. Thilɛ luäŋ mi ben kä kumɛ mi cɔal kɛ wur mi cɔal kɛ gat gɔr kɛ luaar thilɛ luäŋ mi ben kä kɛ kä jɛn ca kɛ deny ciɛ ca ruacdiɛn ca lo̱k ɛ kui̱ cam ɣɔaa. Mi wa yɛ wä luɔ̱n tämɛ yɛn caap Jinubä Sudan amäni ni yɛn caap ja̱a̱n bä. Amäni ni yɛn caap ja̱a̱n ti kɔn mi wä tekɛ ni rɛ wä wiee kɛ wä kɛn nhak kɛ mi̱eth ɛ kɛn. Mi wä te nɛy ti wä wiee bikɛ wä wiee kɛ wiee diɛn ca nɛy displace ciɛ ca nɛy nɔ ba kɛ luäk. An ca kɛ luäk kɛ tëët kumɛ mi jiääk ɛnan kumɛ mi nan ca ŋa̱c ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ kumɛ mi ci na cikɛ nɔ ba riɛt ɛ riet go̱lä. Lakin ba raar kɛ kui̱diɔn yɛn caap in kɔn in te dho̱r ti̱ti̱ ɛ ɣöö naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl. Cuarɛ mi ciek kɛ min jiääk ci rɔɔdɛ la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County. Min ca la̱t ɛ gan mi ca dap kä Ayod. Cuɛ caap cuɛ kɔn nɔ raar ba di̱t ti kɔn bɛ nä kɛ gaat ti kɔn diaal. Cua riɛmdiɛn cua bɛ nyääk kɛ duŋ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa kɛ pɛl. I̱ tëëkɛ kuäär ba ka̱m yɛ ciec cɛ na mɛ luɔ̱ni wan kum inan. Mi ci mi tëëkɛ ma cɛ rɔ la̱t ɛ ɣöö jɛn mi cɛ gɔ̱a̱r ji̱ raan ca ɛ luäŋ. Caap ti kɔn i̱ ca na cikɛ caapkiɛn. Kɛ caap i̱ ca rɔ̱diɛn kuɔn dɔɔr nyuur kɛ gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n tekɛ thäär jiɛnkiɛn. Cikɛ caapkiɛn kä Ayod County, Ayod County thilɛ nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ a ji̱ ti kua ya ji̱ kua support ɛ kɛn. Nɛy tëë diaal tëë kɔn mëë ca kɛ juɔc dɔɔr gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n cikɛ wä nyuur thi̱n. Lakin kɔ thilɛ rɛydiɛn caap gua̱a̱r nɛn tekɛ thi̱n. Cɛ kɛ moc kɛ puɔ̱i. Cɛ kɛ moc kɛ puɔ̱i. Ala gɔɔ kɛn go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Dee kɛ kulɛ liŋ kɛ kɛ. Kɔ kɛn mi thilɛ rɛydiɛn caap jiök kɛ kɛ kä yɛn kumɛ mindiɛn. Nɔmɔ lukdiɛn gɔnɛ ba wä jiɛk kɛn lakin ba raar kɛ kui̱dun yɛn caap diaal ni kɔn dɔ̱ŋ liŋ yɛn ni kä counties da̱ŋ ŋuan. Ɛ ɣöö please naŋ ɛ message ɛmɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Humanitarian cɛ ŋa̱c kä cɛ investigation mi full cɛ ka̱m raar kɛ kui̱dun. Yɛn caap ni kɔn ni cɔal kɛ caap counties da̱ŋ ŋuan ti tin kɔn te rɛy köör. An ma ba la̱t kɛ kui̱dun ɔ ciɛ mi ba la̱t ilɛ wä jɛn bɛ ben through kumɛ mɛn jiääkda. No. Bɛ bä raar ɛ jɔc kä ba yɛ go̱r gua̱nan te yɛn thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn jɔw nan dee go̱r dee lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö yɛn. Ka bɛ ta̱a̱ nan cɔal i̱ ɣöö pɛl kɛ yɛ kɛn. Ka bɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Ka bɛ jɛ cuɔ̱ŋ. A jiääk lɔaac kä jɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Min ci rɔɔdɛ la̱t kä Ayod County. Cɛ kɛ leny mäni mi lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä. Because nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti wa ka̱m raar thäri jiɛn kiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Kulɛ ŋuan nɛy ti kɔn nakä waŋ köör rɛy lɔɔkä, kɔn nɛy diaal kɔn nakä rɛy lɔɔkä la kä wa nä waŋ köör. La ran wa nä cieen ɛ la wä jiɛn wa mam ni jɛ piny ɛ kän rɔɔdɛ bar. Nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti wa pëël kä ɛ gat mi cɔal kɛ gat Nuääri. Jiäk ɛ lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ nan ci rɔ la̱t kä Ayod ɛ lia̱a̱ mi jiääk. But ŋän ci yɛ bɛl yɛn ca bi kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn ɛn ciöt mi cɔal kɛ UN bɛ kɛ bɛ na ben gɔ̱r. Cia dee mec ŋa̱c ɣöö te rɛy dɛ kɛ mi te thi̱n. Duundɛ ɣöö ram ɛn lät mi ciek kɛn ɛmɛ ŋot ɛ still. Bɛ riɛkdɛ bɛ jiɛ. A jɛn information a kamɛ kɔn nɔmɔ kɛ kui̱ humanitarian ciek kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec cam ɣɔaa. Kɛ la nɛn ca kɛn kɛn kɛ kui̱ nɛn kɔn ɛn ɣöö jɛn cikɛ riɛk nɛn kɔn ca nɛn kɛn. Lakin luan ni jɛ kä luan ni Kuoth kɛ mi gaŋnɛ rɔ̱dan. Kɔn i̱ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th ni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ kä ɣöö jɛn ci information cɛ ben kä nɛy diaal kɔn ti la lat kɛ ŋɔaani kɛn. Ɛ ɣöö ca lar ɛ ɣöö yɛn kuɛ duul kɛ rɔ̱dun kuɛ päl. Gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ŋän cäŋɛ dan tekɛ mi ci advice mi cɛ thop kä social media ja kua twisted nä nɛy tin kɔn la nhakɛ ni mashakil community dan. Kä ŋän mɛ la ruac ɛmɛ cä ruac ba mi ciaŋ ɛn ba raar kɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ Nuer community. Thilɛ ram mi la yiɛɛth ni jɛ mi la nyiɛɛr ni jɛ. Ɛ lat ɛn ɛ lat dee kɔn nɛy ti ŋuan ɛ kɛn la muath kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r kä ŋän mëë di nyan dɔ̱ pal mi cä duɔ̱ɔ̱r ca lat ciɛ caŋ jiön ɛmɛ bɛ tuɔɔk. Cɛ la tëëk kɛ ni̱n ɛ kän ɛ tuɔɔk. Mëë ca mëëdan ɛ ca nɛn rɛy dhɔaaran kä Akobo ciɛ rɛy dhɔaaran gua̱thni diaal kɔn nyuɔ̱th kɛ naath nyuɔ̱th kɛ thi̱n. Ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ ruac kä ca go̱r ɛ ɣöö bä ben raar kɛ jɔwdun. Mi laarä kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣöö nɛ tämɛ ca lar ɛ ɣöö jɛn. Tëëk kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti ca kuany rɛy lɔɔkä kä nɛy ti kɔn ti rɛy lɔɔkä. So kɛ duɔ̱c ŋä kä mɔ mi liŋ yɛn jɔwdɛ nyaŋ ŋä kɛ muɔc kɛ ŋa̱t kä tɛɛr ram mi ci wek ɛ yät. Tëëk kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti ca kuany kä nɛy ti tɔ̱ kɛn cikɛ jiɛn la ji̱ security. Cikɛ wä rɛy cikɛ wä ni kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr nɛy da̱ŋ bärɔw. Seven people ti jiɛl ala wä kɛn kɛ ɣa̱l cikɛ jal ala cap cikɛ wä ni wi̱i̱ kiɛɛr kɛɛl kɛ yɛ ca investigation ca wä lat ɛ kɛn. Kɛnɛ ti tɔ̱ jiɛc kɛ kä jiɛc kɛ rɛy dee ni. Cikɛ wäni wi̱i̱ kiɛɛr cikɛ wäni kɛ duɔ̱ɔ̱p wec thɔ̱ɔ̱k gaŋ kɛ caap jäl kɛ kap kɛ kä mäni ni kua kɛn kɛ wi̱c jiɛn ala caap ti jäl kɛn kɛ cio̱kiɛn rɛy duɔ̱ɔ̱p. Kɛ naŋ bärɔw. Ala ɣöö wuɔ̱nani ci wëë kɛ kɛ a wa cikɛ wä kɛ jɔk yiëër. Yɛn in kɔn ical kɛ ji̱ köpɛ cikɛ wä kɛ jɔk yiëër. Cikɛ wä ni kɛ duɔ̱ɔ̱p kac buc. Ca duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca wä liɛmɛ kɛn mäni ni wec dɛɛŋ. Ca wä liɛmɛ kɛn ta̱a̱ ɛmɔ kɛɛliw kɛ jal ɛn dee jal kɛ kaar bieyni. Nɛy da̱ŋ bärɔw te tɔ̱ luny kɛ jɔk thia̱a̱ŋ. Jiɛc kɛn rɛy lɔɔkä la wä kɛn cikɛ jal kɛ cio̱kiɛn ala caap. Cikɛ wä kä kɛ gaat lɔɔkä. Kɛ gaat lɔɔkä ti te rɛydun ti te kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ. So mëë cikɛ cop wi̱ni mi cikɛ wä cop wi̱i̱ thɔ̱a̱ gaŋ ca wä jiɛk kɛn ɣöö gua̱a̱th nan ŋot ɛ thilɛ gua̱a̱th mi ci kööt. Rɛy ca kulɛ nyɔk kɛ ma luɔ̱c kɛ jɔw thilɛ gua̱a̱th mi ci kööt kä ca jiɛk kɛn wan duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛɛliw wä naath kɛ rɛy wäŋ ti kɔn ɛ wen ni dhɔr mi cɔal kɛ dup ti kɔn ɛ wen ni kä pulit ɛ wa tekɛ pi̱w. Ɛn tämɛ min ca jiɛk kɛn ca wee kɛn bikɛ wä kɛ nhiam duaar. A wa kɛn bikɛ wä kɛ nhiam duaar mi kuäl a la̱r yɛ yɛn in kɔn cɔal kɛ ji̱ köpɛ wä yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa lɔcdiɛn go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ wä bikɛ cä wi̱i̱ kiɛɛr. So luny inan ci luny kä jɔw ca gua̱th ti kɔn in tekɛ pi̱w män gua̱th ti kɔn dee ja̱l kɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn cikɛ luny jɔw luny kɛ jɔw thiaŋ tämɛ te rɛy thokdan kä wa̱a̱t. Cikɛ luny kä wa̱a̱t jiɛc kɛn ni rɛy dhuaaran anan kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wä ni kɛ ciökiɛn cikɛ wä ni kä köpɛ ni wi̱i̱ kiɛɛr kä kɛ gaat lɔɔkä. Kɛ gaat lɔɔkä. So ruac mɛ la̱rä jɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ amäni duɔ̱ɔ̱p ɛnan ta̱n tekɛ yɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p ca ŋa̱c ɛ kɛn. Kuac la lär ɛmɛ ɣöö yɛn pa̱nykun cuarɛ mi ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn la̱t däär ɛmɔ kɛ ɣöö ŋän nyandɛ ɣöö mɛ la ba̱a̱ raar ɛ thilɛ mɛ la palä wec gua̱a̱r. Thilɛ mɛ palä kä yɛn kä Ayod County a bänä dun rɛydun yɛ lɔw. Mi tëëkɛ mi cä liŋ cäŋ ta̱a̱nɛ ni la ba̱a̱ raar ɛ ka̱n waŋdä la. Bä i̱ jiɔn ɛmɛ jaa tuɔɔknä. Mi run ɣöö yɛn pua̱nykun ɛn tämɛ cuarɛ mi ciek kɛ mëëdan cuarɛ jɛ lɛ nyɔ. Ɛ ɣöö ba yɛ la duɔ̱ɔ̱r kä jɛn puɔ̱nydɛ bia wee yiɛth kä bɛ kään cia jɛ leth guäthdɛ. Ciɛ gɔaa. So nɛy ti̱ti̱ ca yɛ limɛ kɛn gua̱th diaal tɛk ti cä bi cuɔp kä social media. Lakin gua̱th diaal kɔn dee kɛ cuɔɔk kɛ jɛ ca kä ŋa̱c. Gua̱th diaal kɔn dee kɛ cuɔɔk kɛ jɛ ca kä ŋa̱c. So kɛn tekɛ duɔ̱p ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia mi cia jɛ cuɔp gua̱thni diaal kɔn cia ruac thi̱n ci nɛ kɔn cikɛ tekɛ li̱eŋ. Nɛ kɔn cikɛ tekɛ li̱eŋ gua̱nan tekɛ thi̱n ŋäc kɛn nɛ gɔaa ɣöö kɛn ka duɔ̱p ɛ kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ tɛ̈r. But ɛ jɛn luny inan ci luny kɛ kɛ jɔw cikɛ luny jɔw pan ɛn tɛm rɛy thokdan ɛ ka kä wa̱a̱t kä ca wä jiäk kɛn ta̱a̱n tekɛ pi̱w mäni ja̱l ɛn dee ja̱l ɛ kɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn. Mi kuɛ wä tekɛ mi wä tuɔɔk mëëdan ca kɔn la̱r yɛ ci jiö car in car mɔc jɛ kɛ naath. Ala gua̱n nan car yɛl kä ba yɛ to̱l kɛ jɛ ɛ car in car bendiɛn kä Ayod County. Ca la̱r yɛ mëëdan mi ciek kɛ ɣöö nɛ cuɛ jɛn ɛ cuɛ bɛ tuɔɔk. Tɔ cä bi la lanä kɛ tɔ kä social media mi ciek kɛ mëëdan rɔɔdɛ cɛ lɛ nyɔ. Ɣɔw cɛ tekɛ ka̱t kä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ dap wuɔ̱thni themni. Bi run ɣöö jɛn pa̱nykiɛn thilɛ them mi ka̱n wä jɛ lät kä dueelɛ käät kɛ ɣöö jɛn cɛ gaat kɛ ŋa̱p thi̱n. Ɣɔw cɛ tekɛ ka̱t. Kä pa̱nykiɛn kɛ ka̱t ɛ tɔ̱ cikɛ dap kɛ tuɔ̱ŋ wuɔ̱thni themni. Ɛ kuëë tɛmni kä kac kui̱ny ɛ wäni dhɔr mi cɔal kɛ ɛ wäni ni wi̱i̱ thɔ̱a̱ gaŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ ca däp kä la wä jɛn ci guɔwni kɛ ni kɛ nyin guɔli kɛ cor kɛn cikɛ dieth wuɔ̱thni themni. Ɛn go̱o̱ri jɛ gɔaa wä mi go̱o̱ri jɛ bi duel ka̱t biɛtdä tit waŋdu kɔ jɛn ba waŋdu yiɛth ɛ käät. Tiɛtdɛ ro̱o̱dun ɛ gɔaa kɔ yɛn ba waŋdun ba jɛ yiɛth ɛ käät. So ruac mɛ jɛn ɛn ɛ go̱o̱r ɛ bä la̱r nɛ kɔn ɛn ɣöö nɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ luny jɔw kä kɛn ca duɔ̱ɔ̱p ca liɛmɛ kɛn ɛ wänɛ wi̱i̱ dɛɛŋ. Ca wä pal ɛ duul kɛ ro̱o̱dun kɛ ɣöö kɛn ɛ tämɛ plandiɛn ca rial ɛ kä kɛn wä kään cikɛ cup. Kɛn wa cikɛ wänä ɣä Köpɛ assassin cikɛ wänä rɛy rɛ̈ɛ̈. Okay. Yɛn ji̱ Köpɛ a wa cikɛ wänä rɛy rɛ̈ɛ̈. According to the report ɛ cä jiɛ kɛn cikɛ wänä rɛy rɛ̈ɛ̈. A kɛn ni kɛn pa̱nykiɛn mi wɛ wä nyan ala wä cikɛ cup kä Köpɛ. Kɛ thuɔr biɛlikiɛn ciɛ kɛ riathkiɛn kɛ ɣöö ŋot ɣɔw tɛɛkɛ pi̱w bä rial kɔn ca jal kɛn kɛn bikɛ bo̱k kɛ nhial. An ca dee kun ca kɛ rialikä dee ti kɔn ba waŋni Köpɛ ca kɛ rialikä. Dee ti kɔn ba waŋni Köpɛ ca kɛ rialikä. Yɛn ca biɛl kɔn ci puɔt gua̱n diaal kɔn cia puɔt thi̱n. Go̱rɛ jɛ gɔaa ko̱r rɛy dhɔr mi cal kɛ Köpɛ mi naan tëëkɛ gua̱th diaal ti ŋuan. Ti dee na wä dee kɛ cieŋ thi̱n. Ɛ ɣän i̱ yɛn mi ca yɛ ŋäc humanitarian cië mi cikɛ ben ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ kui̱ cam ɣɔaa kuäärä lɛ. Kɛ ɣöö kɛn ba yɛ use ɛ tämɛ kɛ piny ɛ kɛn. Ba yɛ use ɛ kɛn ba ti la̱t kɛ kɛn ba la̱t kɛ nhial. Ti kɛ kɛn gua̱thkiɛn kä jɛn information mi la full information mi kamɛ yɛn nɔmɔ yɛn ɛ ti kɔn te piny. A jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi lat kɛ kɛn. Mëë cikɛ luny jɔw cikɛ tekɛ two option. Go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba yär ba lat ɛ kɛn kɛ nhial. An mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ mɛ ku te thi̱n ɛ tämɛ rɔy thokdan ɛmɛ dee tuɔɔk any time soon. Ka̱n ɛ kulɛ lat ɛ ɣöö derɛ la nɛy ɛ nhial. Kä jɛn bɛ wa ca dee tin kɔn tin dee bo̱o̱n ɛ yɛ kɛ nhial ca luäŋ kɛ köök. Kɛ ɣöö kɛn la kɔakni kä kä Uganda. A wa ca yio̱wkiɛn ca yɔr piny tin dee däŋ ni Köpɛ. Lar ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kä bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö yɛn ca biɛl cɔɔr rɔ duur gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Kä mi tëëkɛ mi lät yɛn ɛn täämɛ pal la wä jɛn ruac ɛ Tuesday nɛy ti kɔn li̱ŋ amäth. Nɛy ti kɔn la wa duɔ̱ɔ̱r Tuesday kɛn ba wä mɛŋ pa̱ny ni nath. Thilɛ ram mi kua̱c jiɔni jɛ wä ci wä la̱t ci wä lät nɛy diaal kɔn lät piny la̱t kɛ la̱t mi gɔaa kɛn. Thilɛ ram mi kua̱c bi lɔk ŋän luaar ɛ gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n. Social media mɛ ro̱ŋ kɔn diaal thi̱n. Dee lɛp kɛ page, dee lɛp kɛ page, dee mi nöŋ kɔn information ni kɔn bi do̱ran ŋa̱ liɛŋ thilɛ kɔn tɛɛr kɔn kärɔ. Cuarɛ la guɛy ni ɣöö jɛn ni kuny nyan dɔ̱ŋ na dictate kɛ ɣöö bɛ ruac kärɔ ni ɣöö ciɛ jɛn ɛ luɔtdä. Bäŋ ni ŋa̱ raar kɛ ɣöö jɛn la jiɔni yɛ ɣöö ti kɔn ɛ lat kɛn tämɛ ɛ nɛy ti kɔn in cuɔp kɛ ŋäk kɛn ca yi cop ɛ kɛn. Mi tëëkɛ nɛ kɔn in nak kɛ kɔn ɛ kɛn jiök ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö in nɛmɛ rɔɔdɛ ci lät la la̱th ni jɛ lät. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö nɛn tämɛ mi la latdä lɔ̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n mi ti ko̱o̱r kɛ raan. Ci gua̱n tɛ̈r bi jiɔ̱ŋ ɛn ɛ gua̱a̱mɛ ci gɔaa jiäkɛ. Ciɛ bi lar gua̱n ɛn ɛ ti thi̱n. Ɣɔw tëëkɛ mi cɔal kɛ GPS mi la te rɛ̈kni. Ɛ jɛn kui̱ yɛn la nɛn tämɛ ɛn kumɛ kä kumɛ a i̱ ɣöö mi cɛ rɛk cɛ käp la yuth rɔɔdɛ jɔw. Kɛ ɛn rɛk la tëëkɛ GPS. Kɛn gua̱th diaal kɔn ɛn kɛ la muɔc kɛ la jakä camera ba na ba kä wä go̱r ɛn gua̱th mi tekɛ nɛ kɔn ti ŋuan. Jɛn gua̱th la go̱r kɛ dee ta̱thier dee la̱t thi̱n. An mi wä riɛw wä tuɔɔk run banɛ rɔ bɛl gɔaa ni jɛn wä banɛ jɛ la latnɛ. Cuanɛ jɛ la wanɛ jɛ naŋ no̱o̱ŋ rɔ kärɔ cuanɛ kɔn ci gak kärɔ kärɔ. Min yɔ̱ŋ kɔn kɔn diaal canɛ yɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɔn canɛ pɛrɛ lieth kɛ run. Lakin mi ci yɔ̱ŋ gua̱a̱r ni mi ti thi̱n ɔ ji̱ cɛ yɔ̱ŋ dämuɔɔr kä ji̱ cɛ yɔ̱ŋ nyimuɔɔr. Cuanɛ nyir rɔ lua̱nɛ ni do̱r. Ŋän thilɛ mi jiäkä kä mɛ la̱tdä mɛ lakin benefit mi jiäkä lɔ̱ŋ ɛ tëkdun. Ɛ tëk nɛɛnikä ɛ tëk do̱rä. A jɛn ɛnan ɛ la̱tdä tëëkɛ ti ŋuan ti kɔ wä thurun tämɛ ŋän nyandɛ wä mɛ. Kɛ kui̱ kä wä go̱o̱rɛ jɛ bi do̱ran bɛ gɔaa. So yɛn ɛ ri kɔn la yɛn ŋuan la wä twisted bia wä naŋ la wä go̱r yɛn wä kuth yɛn naath kä kɛ mɛ ca kɛl kun tekɛ yɛ. Please time ciɛ jɛn gua̱a̱r ɛn ɛmɛ do̱r jɛ a list. Mi tekɛ information mi canɛ liɛŋ la naŋ na jɛ la liɛŋ na jɛ gɔaa. La liɛŋ ni jɛ gɔaa, la liɛŋ ni jɛ gɔaa, a banɛ jɛ la̱th ji̱thni kɔn kɛ ɣöö bi do̱ran kulɛ tiek. Nɛy ti kɔn ca rɔ̱diɛn duɔl gua̱a̱r an tekɛ thi̱n. Gɔaa ɣɛ puc ɛ ɣöö jɛn mi ci yio̱k ɛn cɛ ben ba kä gɛth a ba kä cɔal gua̱a̱r kɛl. Bi yio̱k ɛn bɛ ben bɛ kä bɛ naŋ bɛ nambäriɛn kɛɛliw bɛ naŋ. Lakin mi cɛ la gua̱a̱r mi ciek kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ ciɛ ta̱a̱ tekɛ kɔn ɛ rɔ̱ la da̱a̱kɛ. Ɛ rɔ̱diɛn la da̱a̱kɛ. Amäni ni puɔ̱ny nɛn tämɛ mi go̱rkɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ duel wal kä Köpɛ. Duel wal kä Köpɛ go̱rkɛ jɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. So ti̱ti̱ kä kɛn kɔn ɛ lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ te piny naŋ a kɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Please naŋ a kɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Bia go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ciek kɛn ɛmɛ. Raan mi ti rɛy köör la yuuth ti ŋuan mi ti rɛy köör ti ŋuan la yuuth kɛ wi̱cu. Mi lat kɔn duɔ̱ɔ̱r lanɛ ni mi bi kɔn te. Ɛ jɛn do̱r mi nan kɛɛliw kä jɛn tëkdan kä gaat ti kɔn ti ca rɔ bar gua̱nan ca rɔ bar thi̱n kuɛ kä däk kä dho̱ri. Mi cɛ wa̱a̱ gua̱a̱ mi cɔal i̱ wee cɔal kä naath ɛ yuk ɛn bia jɛ a ŋa̱c yɛ bia kä la̱r lär. Bia nɛy ti puɔl ciökiɛn bia kä ja̱ bikɛ wä ba naath cɔl ɛ kɛn bikɛ ben. Kän te mɛ yuk ɛn mi cɛ investigation ɛn mi cɛ la̱t. Dɔ̱ŋ bɛ cu cɔl i̱ yɛ kɛ ɣöö gɔ̱a̱rkɛ ni yɛ. So kɛn tämɛ plandiɛn a ɣöö kɛn ba Köpɛ ba destroy ciɛ ba waŋä kɛn kɛ nhial. Ciekɛ mëë ca lät kä Nasir. Nasir ca cuɔ̱th ni jɛ kɛn nɛ kɛ tetkiɛn. Nasir waŋkɛ ni jɛ kɛn kɛ ri̱i̱n nhial. Mëë ca kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca rɛk ca destroy ɛ kɛn cukɛ kulɛ wä ben rɛydɛ ca dääk kɛn. The same kä mëë lat ɛ kä Nasir jɛn ba lät kä Akobo. An mi wee wä tekɛn ta̱a̱ mɔ bɛ kään cia li̱ŋ. Yɛn in kɔn te rɛy dhɔaar kä Akobo ba kɔn ta̱a̱ thir kɔn nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca rɔ duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ jɛn information ɛ kamɛ kɔn kä jɛn plan ɛ tekɛ kɛn tämɛ mi lat kɛ kɛn plan du humanitarian. Go̱rkɛ jɛ ba rɔ yot kɛ ci kumɛ kui̱ cam ɣɔaa cɛ ŋäc ɣöö jɛn tɛkɛ ca naath ti la civilian ni ti la caap ca kɛ displace. An cɛ action cɛ ka̱n kä action ɛmɔ go̱rkɛ nɛ ba jɛ used. Ba used ɛ kɛn kɔ jɛn ba na kulɛ na kɛn cuarɛ mi ciek kɛ mɛ cɛ rɛ lat kä Ayod cuarɛ nyɔk kɛ lɛ ni yɛn county da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti̱i̱t ɛ kɔn la nyi lɔɔkä. Mëë ca lat ɛ gat mi cɔal kɛ gat Ayod ɛ cuɛ na cuɛ kɔn näk kɛ näk jiɛn an a rɔɔdɛ cɛ lɛ nyɔk. So tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn dee nɔŋ raar kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti naath ɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Pla ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ ɣam ni cikɛ jiɛn kä wa̱a̱t cikɛ ja̱l kɛ ciökiɛn. Cikɛ ja̱l ala ɣöö jäl kɛ la ni caap ti la da̱a̱k. Kɛ gaat lɔɔkä ti gaat lɔɔkä pa̱ny thilɛ rɛydiɛn, thilɛ rɛydiɛn gat tɛtdä kä thilɛ rɛydiɛn gat jäŋä. Cikɛ wä cikɛ com ni wi̱i̱ thua̱a̱ gaŋ. Cikɛ wä jiɛn ci wä ni duɔ̱ɔ̱p jɔa yiëër. Diɛŋ aŋä gɔ̱a̱r rɔ ɛmɛ lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ ni kɛɛliw. Ci wä ni kɛ duɔ̱ɔ̱p jɔa yiëër ci wä ni wi̱i̱ dɛɛŋ. Ci wä ni wi̱i̱ dɛɛŋ ca wä jäl ɛn ɛmɛ kɛɛliw nhiam cieŋ ɛmɛ kɛɛliw. Ca ŋa̱c kɛn wä kɛn mi jäl kɛ te ma dee kɛ ben kɛ ni. Ruac ɛmɛ ruac mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ pa̱ny jɛn a lar yɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ jɛn la rɔɔdɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn la rɔɔdɛ. Mun ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn anytime. Ba lat yɛn lat kɛ kɛn ba yi̱ŋ lat. Ti̱ti̱ kɛn information kɔn a kamɛ kɔn yɛn ɛ ti naath. Pal nɛ kɛ kui̱ nɛn kɔn min an ci rɔ lat kä Ayod. No. Min ca lat a gat anan te kä Ayod cɛ cär ni kɛ mi ca lat a Bol Makuei. Ŋärɛ i̱ köörä mɛ tɛɛkɛ rɛw ti ca lɔcdɛ ca lo̱o̱k kɛn ɛlɔ̱ŋ. An rɛy tɛɛkädɛ cɛ kɛ bä pa̱r ruëëc. Mi wä luaadä diɛn kɛ bä pa̱r ruëëc ŋän nyandɛ bä pa̱r cɛ bä pa̱r ruëëc. Duun dhɔaar mi cɔal kɛ Laŋken ca dee wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Mi ka̱n dee ja̱ŋ. Cua bä dee gaat ti kɔn ti cɔal kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ gaat lɔɔkä Laŋken an ca dee dee gaat lɔɔkä. Laŋken anan a jɛ rɛk mi la rɛk lɔɔkä mi ci riɛk lɔɔkä diaal cɛ kɛ la̱t. Laŋken anan a jɛn anan a te dɔŋ lɔɔkä mi te ɣɔw kɛ duaŋ wala rɛy lɔɔkä tekɛ kɛ Laŋken. Cäŋ ci ɣɔw tekɛ tɛr mi cärä kɛ ŋu. Thilɛ gat lɔɔkä mi dee dhɔr anan dee yɛ dääk jɛn. Cɛ lɔcdɛ lo̱k kɛ lo̱k mi jiääk ɛlɔ̱ŋ min ca lat dee wur mi cɔal kɛ Gatketor ciɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Ɛ wä cuk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken cuk kɛn ɛ wä dääk kä ca luäŋ kɛ ga̱ŋ ɛ gat lɔɔkä. Ɛ jɛn cär kɛ min cɛ rɔɔdɔ ci rɔɔdɔ la̱t kä Ayod duŋdɛ ɣöö ŋän nyandɛ ɔ ŋa̱c jɛ gɔaa ti diaal ti bakɛ col. Kä cɛ gɔaa puc ɛ wä ca kɔn lät kä do̱r nuɔ̱ɔ̱rä kɔn nuɔ̱ɔ̱r ci päl dɛk kɛ naath kä cɛ buɔ̱m. Ram a bi pi̱th nyɔk mi bɛ fridge ɔ rɛydan a bɛ lar. Gat a duŋ tiɛt ɛnan ca ŋot. Ci wur jäŋ a gat nan cɛ dee ŋot ci ŋot ni gat jalap. Ni jalap ɛ dan ɛ nyiny kɔn kɛ jɛ känɛ tuɔɔk min cɛ lat känɛ lat. Känɛ lat. Lakin ci ja̱ŋ a la̱t. Ci ja̱ŋ tɛ kɔn ɛ cɛ kɔn la̱t kɛ 2013. Tin kua̱l la carä kä la thiec in rɔɔdɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn te kɛɛl kɛ ja̱ŋ te mi car kɛ ni ŋo̱o̱kɛn. Mëë cu ja̱ŋ cuɛ raan cuɛ nä. Kä cuɛ ri̱ŋ dɔ̱ŋ ŋo̱o̱k kä cuɛ raan jiɔ cam raan. Cu ja̱ŋ gat ri raar ji̱ ma ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ ya jama. Ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. Ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. Ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. Banɛ dap gaat. Cu ja̱ŋ cuɛ raan cuɛ nä. Cuɛ gat ri raar ji̱ man cɛ wä nyɔk kɛ läni. Ci gat lɔkä cɛ wä nyɔk kɛ läni rɛy dhɔr mi cɔal kɛ, dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Cu nyɛ läni dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Ca män ti ruet wä nyɔk kɛ nä gat lɔkä. Ɛ kui̱r gatkiɛn jiaynikiɛn. Cu Makal Kuɔl wä nyɔk kɛ läni kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Mabo̱o̱th Dhɔl. Gat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn in ca ha̱y a ja̱a̱ŋ. Ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. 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 Ca nyɔk kɛ lo̱c rɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r Ayod dee thiaŋ. Ɛ wee cua gaat ti kɔn cua kä bɛ nyää. Ɛ wun mi cɔal kɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri gat mi cɔal kɛ gat yöt. Mi ca dap kä yöt cuɛ gaat dämani, gaat nyiemani. Cu kɛ wä pëë raar. Cu kɛ wä nööŋ. Cua kä bɛ nä. Ɛ tɛ̈t. Ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. Ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. Ciɛ tɛr mi dee mɛ ithuɔ. Anyway. Tɛkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal ca lat ruac Kuɔth. Tɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. Ka̱n kɔn puɔt. Kɔn ka̱n kɔn puɔt. Ay ɣöö ka̱n a jo̱o̱c kä ka̱n a puɔt. Okay. Ka̱n kɔn joc kä ka̱n kɔn puɔ̱t. Gua̱n ni jɛn ɛ ɣöö ci ti̱ti̱ cikɛ pɛn guäth jɛn tɛkɛ riet ti gɔw ti ca lat ɛ gua̱n dɔɔŋ ni lɛr nyaŋ rɔ. Lɛr nyaŋ rɔ tɛkɛ riet ti gɔw ti ca lat. An ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet kɔn ca lat. Riet tuɔmä ti ca lat ɛ lɛr nyaŋ rɔ kɛn gua̱thkiɛn. Cɛ na jiɔ thaak kä duɔ̱ɔ̱r mi kɛn ɛ pɛn thi̱n. Cäŋ bum yɛn ri ni ŋu. Ca jɛ la luaŋ kɛn. Nɛ mɛ ɛ thaak kɛn ɛ pɛn thi̱n. Näk ɛ ca näk naan kɛ 2013 up to now. Ɛ wur jäŋä. Ci wä ci cääŋ ɛ cak na ci wä cɛ yɛ nɛn. An ɛ jɛ reason la yɛn anɛ la ba raar ba raan jiɔ ram mi wiee. Kä dee na ruac ilaŋ na laŋ kɛ jaŋ la lar kɛ jɛ tɛkɛ tɛ. Imagine dhol ɛmɛ gɔ̱ ka̱n ciöt i̱ gɔ̱a̱r piny ca lo̱l lɔ̱ŋ. Cua video di cua yɛ jiäk kä jɛn jiäŋä ta̱a̱ jäl. Ciöt yɛ wä lar ɛ biɛ wä jiök pal ɛ wecdun kä pal ɛ wec go̱o̱run kä. Ɛŋu pal kɛ ɛŋa mi pal kɛ kä kɛn ja̱a̱n ɛŋa ya puɔ̱t dɔk kɛn. Ka̱n a puɔ̱t dɔk kɛn. Ɛ too late advice du mɛ bi bä ka̱m naath cɛ la too late. Because ram mi kuc ilɛ lar te mɛ dee kä päl ti kɔn i̱ ca lat. Ti ri ca leni nyin 2013 kɛ jiääk. Kɛ ɣöö tëë kɔn ɛ ti köör. Tëë kɔn ɛ ti köör. Kä nɛy ti ŋuan ɛ kɛn i̱ wa tɛmɛ tɛ̈r kɛn i̱ jɛ. Ɛn tämɛ ca kulun i̱ jɛ wä jɛn ba do̱r kɛl ba lɛl kä tin jiäätdɛ kɔn. Ka̱n ɛ kɔn lo̱mɛdan mi cik wä thi̱n mäni ciek cɛ jiääk. Mi cikɛ wä thi̱n amäni ciek cɛ jiääk. Nɛɛnɛ gat gua̱a̱r ɛ lul yɛ tetdɛ ka̱m ni nhial jɔw bo̱r cäär. Ci lul tetdɛ ka̱m ni nhial jɔw bo̱r cäär la ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛl. I̱ ca ma ci in la dɔaŋ bo̱r cäär i̱ ca kap rɛy ja̱a̱ni. Gui̱t ti di cuɔ̱ŋ nhial ala wä jɛn lɛ di Victoria kɛ gaat ja̱a̱ni. Kɔ ca dhɔr guur ca waŋ wal gak ca waŋ. Payamdu. Kä ti kɛl kɛ kum, shame on you. Ɛ ji̱n in dɔ̱k wec bua̱a̱ŋ ɛ ci na wä thi̱n mëë ca wä lar inɛ mɛ i̱ dhɔr cie man i̱ lu ruac. Cua wä päl bi ji̱ mac diaal ro̱ŋ thi̱n. Ji̱ mac diaal bikɛ ro̱ŋ kä buɔ̱ŋ. Bua̱a̱ni bi ji̱ mac diaal bikɛ ro̱ŋ thi̱n. Kä lueek tɛ cua wä päl inɛ mɛ i̱ panɔm cieŋ guuri. Wi̱cdɛ ti cuɔ̱ŋ nhial kɛ wee ca wec guur na. Shame on you. Lul.